e hoa ʻene setuata. Siʻi teuteu, Haʻamoa Ngāivi, teuteu mei Tonga Hai. Holo ʻetau maʻu ki he efiafi ni, mei Holotangina, mei ʻUtulongoaʻa, mei Kolonga. Ko e laivi, ʻoku laivi atu ʻi he Tonga Vision ʻi he efiafi ni, ko ʻene 8 pē ʻoku tau kamata. Ko ia, ko koe ʻoku ke siosio ki he Tonga Vision, share atu ki heʻetau kāinga Kolonga, ko ʻetau concert ko ē pō ni, ko e kau concert pē kau muli. Ka kātaki ʻoku tōmui mai kau Tonga Hai, ko e kau Moʻungaʻolive ʻoku nau hanga ʻo teuteuʻi lanu pulu e meʻa. Ko e kapau ʻoku sio ha taha, share atu ko Tonga Vision ʻoku lele mai ʻetau concert. Uē, kātaki. Tā ko ē ʻoku lele ua, ko e Kalia pea mo e Tonga Vision. Ko e ongo laivi ʻa e pō ni. Ko e Kalia pea mo e Tonga Vision. Ha taha pē ai. Kolosi hake he tuliki ko ia ʻo sio mai ai ki Holotangina. ʻIo, ko ʻetau laivi ko e Kalia Production pea mo e Tonga Vision. Ha taha pē ai, kolosi hake ki ai, siosio atu ai. Lātunga ʻe ō mai mei ʻuta ʻoku kei tuai e teuteu. Ka kuo mei maau. Mālō, mālō. Mou kātaki pē kiʻi teuteu ʻa e Moʻungaʻolive ʻa muʻa he pō ni. Ko Mele Maule pea mo Mele Sisi kuo nau toki aʻu mai eni. Ō mai mei Lotopoha. ʻIkai ke ʻi ai ha taha sā ia he. Kātaki ʻo share atu, Kalia Production, pe ko Tonga Vision ʻoku ʻi ai ʻetau laivi atu he efiafi ni. Mālō, mālō. Kātaki, kātaki ko ʻetau laivi, Tonga Vision, pe ko e Kalia Production. Ke kiʻi mou kiʻi sio atu pē ki ai, kātaki DJ, ko DJ John eni, kai pē lea, he pō ni, totongi maʻamaʻa, sēniti ʻe 5 ki he houa kapau fiemaʻu. Mālō, Sione, tā ko Sione. Mālō, mālō. Mālō, mālō, mālō Samu. Ko e Tonga Vision, mo e Kalia Production ʻoku lele atu ai ʻetau laivi. Kolonga, mou sio mai pē mei muli. Robotic, hypnotic, robotic, rock your body, hypnotic. Mālō, mālō. ʻOku kātaki ʻo kiʻi talitali pē, vave pē kamata. Summertime, ladies looking hot, shaking up what they got. Elephant Man and Cat, come on. J Sake. ko ʻetau ngaahi tālunga he pō ni, ko e ngaahi tālunga fakafiefia pē. ʻE ui atu ai pē ngaahi ʻofa ko ē mei muli. Ko ʻetau taʻahine tālunga eni kuo aʻu mai, ko Pina Vakaahi. Ko ʻene sianelele mai mei Afā. Mālō, mālō Pina. Ko e taʻahine tālunga ena. Ko ʻene haʻu mei Niutōua. Look at that body. Up, up, up. Look at that body. Up, up, up. Girl, look at that body. Up, up, up. Girl, look at that body. Up, up. Look at that body. Girl, look at that body. Up, up. Look at that body. Girl, look at that body. Up, up. Look at that body. Girl, look at that body. Up, up. Look at that body. Vave. Mālō ko e tau paʻanga kuo aʻu mai ko Stella Tuisua. Mālō, mālō, Setuata. Mālō, mālō atu mo e holo tangikina. Moutolu ko ena ʻoku meʻa mai mei he ope. Ko ʻetau kiʻi sangasanga ko eni he pō ni. ʻOku ʻi ai pē fanga kiʻi tālunga, ko e fanga kiʻi, ʻe kole pē ki he kau kosi tukutuku kia Pina mo meʻa ke nau fai pē tālunga heni, ke mou mamata mai. Koeʻuhi ke mou siʻi fiefia mai. Ia ʻoku ʻikai ke toe Tonga High, ko e Kolonga High he pō ni. Tau teke Kolonga he pō ni. Ē, ka ko e taha eni e tālunga kuo ʻosi maau mai. Te u ui atu pē ngaahi tālunga ko ē mei muli, pea kole ki he kau tālunga ke nau tālunga atu. Kuo ʻosi heni hoʻomou ngaahi sēniti ʻamoutolu. Mālō. Ka ko ʻapongipongi, ko e taha. Ko e taha eni e tālunga ni ko Pina eni. Mo e kiʻi taimi siʻi pē ʻoku teʻeki ke aʻu mai e kau tālunga, mahalo ko e miniti pē 15 mei heni tau kamata. Mālō. Kalia Production, mo e Tonga Vision, ko ia ʻoku ʻi ai e meʻa. Mou kātaki ʻo share takai holo. ʻeku lea tonu pē. ʻE fuʻu seti ena kusi ʻeku pele. Lau tauʻanga ʻe Tonga kotoa pē. ʻE fakatapu mo siʻi lupe, kae ʻatā ke u lea tonu pē. ʻE fuʻu seti ena kusi ʻeku pele. Lau tauʻanga ʻe Tonga kotoa pē. Malu efiafi kae malave, hono ʻekone hangē ha haʻape. Falanaki ʻi loto ʻi ʻIulope, ʻa e fangufangu ʻo pele hake. Fai ʻa e tuʻe te mo e mavava, ʻisa he nā te sili tokanga. Tuitui ʻatamai ke tuʻu tala, he viki ʻa e ʻutu longoaʻa. Tau ʻeva ʻi he ngaahi tuliki, ʻo salute ʻi he hala vaini. Malu efiafi kae malave, hono ʻekone hangē ha haʻape. Falanaki ʻi loto ʻi ʻIulope, ʻa e fangufangu ʻo pele hake. Ua tuʻu tai siʻi Tongatapu, fotuaki ʻi he maka hoko valu, tapa ʻi he lolo ʻa Halaevalu, kuo lava mai moa ʻa e hau. Fai ʻa e tuʻe te mo e mavava, ʻisa he nā te sili tokanga. Tuitui ʻatamai ke tuʻu tala, he viki ʻa e ʻutu longoaʻa. Tau ʻeva ʻi he ngaahi tuliki, ʻo salute ʻi he hala vaini. Fai ʻa e tuʻe te mo e mavava, ʻisa he nā te sili tokanga. Tuitui ʻatamai ke tuʻu tala, he viki ʻa e ʻutu longoaʻa. Tau ʻeva ʻi he ngaahi tuliki, ʻo salute ʻi he hala vaini. Tau ʻeva ʻi he ngaahi tuliki, ʻo salute ʻi he hala vaini. Tonga hai ē, ʻasi ʻeku pele. Tonga hai ē, pē ngalo nei ʻafē. Siʻo tauʻanga he ʻaho ko ē. Kangalie ai e ʻotu felengite. Taukia te tau loto. Ua tuku ka. Do the best. ʻI he lelei taha. Fakatapu ki Hautaliua, fetapaki hono huelo koula. Tulou atu ki Haʻapai Vaʻilo, fakamolemole atu siʻoku loto. Tuku muʻa ke u hao atu he Tonga hai ē, ke fakameʻi pē. Tonga hai ē, ʻasi ʻeku pele. Tonga hai ē, pē ngalo nei ʻafē. Siʻo tauʻanga he ʻaho ko ē. Kangalie ai e ʻotu felengite. Taukia te tau loto. Ua tuku ka. Do the best. ʻI he lelei taha. Lua he pau ʻo laʻā, kava e lanu e taʻataʻa, sanga he lanu ʻo moana. Mālō, mālō, mālō e haafe pē hiva ʻoku tau kamata. Hangē ko e meʻa naʻa ku tala atu, ko e taʻelonga e pō ni, ko e ngaahi ʻofa kotoa pē mei muli, ʻoku ʻikai ke mau loto ke fakasiʻi ia. ʻE pau pē ke ʻi ai ha taha tuʻu ʻo taʻelonga he, pau ui atu. Ko e ngaahi taʻelonga heni kuo ʻosi aʻu mai mei muli, hangē ko e tuofefine ʻo Sione ʻAleki, ʻofefine ʻo Siaosi Halaʻapiʻapi. Ko ʻene ui atu pē fanga kiʻi taʻelonga ko ia, he kuo hounga hoʻomou siʻi ʻofa mai mei muli ko hotau kiʻi kolo ʻofaʻanga. Ka ko e toe pē kiʻi miniti ʻe 15, tau kamata. Mālō, ko e ʻōfisa kolo eni kuo aʻu mai. Tō atu. Pea ko ʻetau taʻahine tauʻolunga, taʻahine tauʻolunga pē taha he pō ni. Ko Pina pē te ne tauʻolungaʻi kātoa e ngaahi tauʻolunga ʻe 20 ko eni kuo aʻutaki mai. Mālō, ʻofa atu ki he kolonga kotoa pē he ope, fakamanatu pē ko e Tonga Vision pe ko e Kalia Production. Ko e ʻalu hifo pē ki ai ʻoku ʻi ai. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku sio ai, fakamolemole ʻo share takai holo ki he kau kolonga ke nau siʻi sio mai ki he holo tangikina ʻa e Uēsiliana mei Kolonga. Mālō. Mou kātaki, ko moutolu ʻoku faʻa sio laivi mai kia Petuliki pe ko e fanongonongo tokoto. Mahalo ko e miniti ʻe 5 mei heni ʻoku kei nofo ʻa Petuliki ʻi heʻene falekoloa ʻo tānaki moʻua, ʻoku lahi e kakai naʻe moʻua ʻi heʻene falekoloa ke haʻu ʻo lī he pō ni. Ko ia ʻoku ou kole atu, ʻoku teʻeki ai aʻu mai ʻa Petuliki ʻanautolu ʻoku saiʻia he laivi ʻa fanongonongo tokoto. Ka ʻoku ʻikai ke kovi, ko ʻetau tauʻolunga ʻe toki tāpuni kātoa he 1 ʻapongipongi. Ko koe ʻoku ke toe māfana ʻe toe lava pē ʻo ui atu ʻapongipongi. Ka ko ʻetau fatongia ko ē he pō ni, ko e siʻi kāinga Kolonga mei he ope, naʻa nau ʻofa mai, loto pē ʻa e tangataʻeiki pātele mo e Kolisi Tutuku Tonga Hai, ke ʻi ai pē ha taha ʻi Tonga ni ke ne fakafofongaʻi pē tauʻolunga he hounga ʻaupito. Sio mou kei manatu mai ki heʻetau kolo tupuʻanga, ʻoku ʻikai ke mou lau ako, ka ʻoku tau lau Kolonga pē he efiafi ni. Ko ia ʻoku ʻofa lahi atu kia moutolu, ʻoku toe pē ha kiʻi miniti ʻe 15 pea tau kamata. Kapau ʻoku ke fie sio mai he ope, Kalia Production, pe ko e Tonga Vision, kole atu ke mou share takai holo ki hotau kāinga. Mālō. Ko e fasi tau ena, ko e fasi tau ena. Ke talanoa ki he ʻUtulongoa, angi hono ʻea, hono ʻea fakalata, ko taʻanga ia ʻo e folau motokā, ʻo ka heni heni, mafoa ʻa e anga, lau e vahe ki he ʻUtulongoa, toli e lingalo. Haʻu ke ta ʻeva ki funga na malata, ʻe ki loto koa, ʻi he heilaloa, fakalongo ki kava, mo tukunga kauta, ko ʻota ia, lau kau ʻanga, lau ʻeva ʻi he ʻUtulongoa, toli e hingalo, pea mo e fā, mai le ʻo Haʻamonga, Mālie, mālie. Fakamolemole, ko e toki aʻu mai ena e kau fefine ki he sēniti. Ko e siʻi fononga mai mei Nukuʻalofa. ʻIo. Ko ʻetau koniseti he efiafi ni, ʻe kau fefine, ko ʻetau fakafiefiaʻi pē ʻa e ngaahi sēniti kotoa kuo aʻutaki mai mei he ope. Kae talunga fakaava, ʻe toe talunga fakaava pē tangataʻeiki pātele, koeʻuhi ko e siʻi kāinga Katolika mo e fāmili naʻe ʻofa ko ē mei muli, ʻe ui atu he pō ni. Pea kole pē taʻahine talunga ko ē ko Pina, ke ne hanga ʻo fai e talunga fakaava he efiafi ni. ʻOku pehē ʻetau meʻa, ʻoku ʻikai ke toe fuʻu loko ʻasi mai e kau Tonga Hai, nau pehē nautolu ʻoku toe fai ha lī silini. ʻOku ʻikai ke toe fai ha lī silini ia. Ko ʻetau hanga pē tautolu ʻo fakahounga tali lotu siʻi kau kolonga mei muli ʻoku nau ʻofa mai. Ko ia ai tā meʻa tā ki foʻi fasi, miniti pē ua. Kalia Production mo Tonga Vision, ʻoku ʻi ai ʻetau ʻinitaneti, ʻetau laivi. ʻI he matangi ʻo hema ki he saute, ʻo ne fakalavelave ʻi he ongo pole, kapa puna ʻa e lupe mo e lau ʻōlive, takai ʻaki leva ʻa e ʻofa vevele. ʻI he matangi ʻo hema ki he saute, ʻo ne fakalavelave ʻi he ongo pole, kapa puna ʻa e lupe mo e lau ʻōlive, takai ʻaki leva ʻa e ʻofa vevele. Tataʻili leva, tataʻili hake, vaka meʻi te no loʻo ai he laloa tui tuku mai ha kaoa he kuonga tū ʻa e ʻutu longoaʻa. Te u fakatapu mo e siʻi lupe, kae ʻatā ke u lea tonu pē. Tutu longoaʻa ko ho ʻaho ē, pā mavava pea hiki atu ē. Kolonga tai ake mai e punalei ē mo e siale funga tafutau ko ʻaho, ke tau fakameʻi te nonoʻo ai laloa tui tuku mai ha kaoa he kuonga tū ʻa e ʻutu longoaʻa. Tau hiki atu ē pea pā mavava, visa he naʻa tisi ʻe te tokanga. Kolonga ē ke tuʻo tala, he viki ʻa e fakahiki tama, lalanga mei moʻunga ʻe talite, fakakoloa ʻaki e ʻotu felenite. Kuo tuʻu tai siʻi loto poha, noʻoʻanga e kakala ne ʻiloa. Ko e ʻaho ni kuo tala ʻe he toʻa, te tangata ia ʻa e fuoloa. Hala tanikina na malata vai tuʻu lilo longo ki Kapasiale hae vala mo hono anga tala toʻo ē mei moʻunga uala ko ʻene touʻanga faiʻanga ia e talanga pasi pea teki ai ʻa e lolotonga. Kuo tuʻu tai siʻi loto poha, noʻoʻanga e kakala ne ʻiloa. Ko e ʻaho ni kuo tala ʻe he toʻa, te tangata ia ʻa e fuoloa. Hala tanikina na malata vai tuʻu lilo longo ki Kapasiale hae vala mo hono anga tala toʻo ē mei moʻunga uala ko ʻene touʻanga faiʻanga ia e talanga pasi pea teki ai ʻa e lolotonga. Tau hiki atu ē pea pā mavava, visa he naʻa tisi ʻe te tokanga. Kolonga ē ke tuʻo tala, he viki ʻa e fakahiki tama, lalanga mei moʻunga ʻe talite, fakakoloa ʻaki e ʻotu felenite. Tau hiki atu ē pea pā mavava, visa he naʻa tisi ʻe te tokanga. Kolonga ē ke tuʻo tala, he viki ʻa e fakahiki tama, lalanga mei moʻunga ʻe talite, fakakoloa ʻaki e ʻotu felenite. fakafolau. Taʻu 1947, ena ʻoku kei tuʻu, kei tuʻu. ʻE ʻikai te ke ngalo, ko e ʻi heʻeku manatu. Manatu. ʻA e Tonga hai, faiʻanga ʻo e laukau. Hoʻo tōʻonga kuo malave loto ʻiate au. Kuo tau lave ai, lave ai hono momona. Ko e finanga, finanga ki he fononga. Ko e kai ia ʻa e ki he lelei taha. ʻA e koula siueli, koula siueli haohaoa. Samone Teleʻanua, Teleʻanua mo Kava. Ko e Falefā, Falefā ʻo e fale mama. ʻA e Faʻimata, Faʻimata ʻo Tauʻatāina. ʻOku kei manongi, manongi pea ʻe lauikuonga. Mālō, mālō. Kole fakamolemole atu ki he kāinga Kolonga kotoa pē, mei he ope, ko e meʻa mai pē taʻahine ko Takavaha, mā miniti ʻe 5 mei heni kuo tau kamata. Hangē meʻa kuo mou laveʻi, ko ʻetau tālunga kotoa he pō ni, ko e kāinga ʻofa kotoa pē mei muli, naʻa nau siʻi tā mai ʻo tala mai ʻe fakakakato ʻenau tokoni ki honau ngaahi fāmili. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi tālunga ia, ko e siʻi māfana pē sio mai he ope, pea tupu kosi ai siʻenau ʻofa mai ki he Kolonga Hai he efiafi ni. Ko ia, ko e miniti siʻi pē mei heni, fakavelavela pē ʻa e kau fefine Tonga Hai, toko tolu pē kau ako Tonga Hai ko ē ʻa Kolonga. Toko tolu pē. Ko e toenga foki ia, naʻa nau ʻi Moʻungaʻolive nautolu. He ko Moʻungaʻolive naʻa ne teuteuʻi eni, naʻe hola e kau Tonga Hai ia. Pehē nautolu te fahali silini ka nau talaange, mou ō mai mo e tālunga. Tuku e sēniti he toki ʻomai ia mei he ope. Ko ʻetau tālunga he pō ni, ko e ope ʻataʻatā pē. ʻOku ʻikai ke kau ai ha taha ia ʻoku nofo Tonga ni. Fakamanatu atu, ko e laivi, fakamolemole mou share taha helo kapau ʻoku ke ʻi fale ni, ko e Kalia Production, pe ko e Tonga Vision. Ko ia ai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa haʻatau lī silini ʻatautolu, ko ʻetau fiefia pē he pō ni, fakahoungaʻi ʻa e ʻofa ko eni. Ko ia, ka ʻoku ʻikai ke kovi kapau te ke toe ala pē ko ho kato, ʻoku ʻikai ke kovi. Ko e te pē Kolonga Hai. ʻOku ʻikai ko Tonga Hai, Kolonga Hai he efiafi ni. Mālie. Ko e fefine he tuliki ko ē, ko e hoa ia faifekau Leo Pino. Ko e taʻahine Tonga Hai tokoni pule ia ʻa Ako Malunga ko TTI Tupou. Ko e taʻahine ko ē ʻi loto, ko e hoa ia Viliami Tupou, tamasiʻi ʻa ʻAna mo Niuafe. ʻOku faiako ia, puleako ia ʻa e pilau tohi ko ē ʻa Kolonga. Pea ko e taʻahine ko eni ko ē he tafaʻaki ki hē, ko e hoa ia ʻa Tiuta Lahi, ko ʻAtunaisa, ko ʻenau tuʻu, ko e lahi taha pē ʻa ʻAtelina, pea hoko ai ē, pea ko e hoa ʻa Tiuta Lahi ko e siʻisiʻi taha ia ko eni ʻoku siʻi tuʻu ko eni loto ko eni. Ko nautolu eni, ko e ʻatunga foki e talavou e kau Kolonga, ko nautolu pē eni ʻoku nau ō mai ʻo tālunga hē. Ko ia ʻoku ou kole DJ, miniti pē 2, miniti pē 2, kamata ʻetau koniseti. Tātā meʻa. Fakafiefia ʻetau feʻiloaki mālō. faiva, ko longolongo kātoanga. Ka tuʻu fakataha e ʻalofi ka vaka ʻi kuonga ʻe kuo faingataʻa. Leʻo pē mo lotu e kuonga mei mai taimi ia ʻo e punakaki. Ka tulituli muʻa e faingamālie, ko e taimi ʻe kuo toe siʻi pē. Ka e ʻalofi ʻo ka vaka ʻi kuonga ʻe kuo faingataʻa. Leʻo pē mo lotu e kuonga mei mai taimi ia ʻo e punakaki. Ka tulituli muʻa e faingamālie, ko e taimi ʻe kuo toe siʻi pē. Pea ʻi langi mai ia, ka tuli hono mafua. Haka pea teki faiva, ko longolongo kātoanga. Pea ʻi langi mai ia, ka tuli hono mafua. Haka pea teki faiva, ko longolongo kātoanga. Mālō, mālō. Kole pē ke mou kātaki hifo ka tau kamata. Tapu ki he ʻAfio ʻOtua hotau haohaoanga. Tapu ki he Hau ʻo e Felenite, Kingi Tupou Ono. Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu ki he ʻEiki Nōpele ʻEne ʻAfio, ʻEiki Nōpele Nuku. Pehē ki he Taʻahine ko Takavahā mo hona fale, pea mo houʻeiki. Tapu kia Haveatoanuku, pea mo Haʻa Tauhi Fonua. Tapu kia Tali Lotu ki Tapulululu, lotu kātoa, mo haʻa matāpule. Tapu ki he Faifekau Pule, Vāhenga Kolonga, Faifekau Samiuela Tai. Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Fakatapu mavahe foki he tangataʻeiki pātele, Pātele Christopher Toutai. Ka ko e palesiteni ʻo e kau ako tutuku ʻo e Tonga High School. Pea pehē ʻa e fakatapu ki he kau kolisi tutuku kotoa pē ʻo e ako māʻolunga ʻo Tonga ʻoku tau kaungā kau ʻi he efiafi ni. ʻOatu e fakatapu foki ʻe he hoa ʻo e faifekau, Sekelitali Lahi, Siasi Uēsiliana, pea mo e kau fefine. Tapu atu ki he ʻōfisa kolo, pea mo e kolonga kotoa pē ʻoku tau kaungā kau ʻi he efiafi ni. ʻOatu e fakatapu foki kia Faifekau Katalina Tahaafe Viliami, pea mei ʻAositelēlia. Pea pehē ki he kāinga kotoa pē mei he ʻIkale, pea mo e Kiwi, ʻoku mou meʻa mai mei he ope. Kae ʻatā pē muʻa e faingamālie ko eni, ʻoku ou kole fakamolemole atu, Tali Lotu Tapulululu. ʻOmi pē muʻa e faingamālie ko eni kia Faivaola Hailotu, ke ne fai atu pē hono fakataukeiʻi ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e Faifekau Pule Vāhenga, Samiuela Tai, ke ne angalelei pē muʻa, kae meʻa mai ke fai ha lotu kamata, kae kamata ʻetau kiʻi pō sangasanga ʻo e efiafi ni. Mālō. Pea ka hili e lotu, te u fakaafeʻi pē tangataʻeiki pātele, Pātele Christopher, ke ne fai ha lea talitali maʻa kitautolu, ko ʻene hili pē ia, kuo hoko atu ʻetau pō vaʻinga ʻi he efiafi ni. Mālō. Kole pē ke u hūfanga atu he tau fakatapu ʻo kakato e fonua pea mo e lotu he efiafi ni. ʻOku fakafiefia ʻaupito ʻetau toe fakatahataha mai ʻi he pō ko eni. ʻO ʻikai fakangatangata pē ʻi he kelekele ʻo tolu, ka ʻoku aʻu atu ki he ngaluope ʻa ʻetau kau fakataha ʻi he pō ko eni. Ko e pō pē eni ia ʻo e fiefia. Ka tau pehē pē ʻoku lī ha meʻa pe ʻikai, ʻosi ʻe fakakakato mai ia ʻe muli ʻa e fatongia ko eni. Pea ko ʻetau fekauʻaki ʻa tautolu ko e fuʻu ivi lahi ʻaupito, ʻaupito. Ke hiki ʻa e moʻunga ko ē ʻoku pehē heʻikai ke lava hiki. Ko ia, te u toe ʻoatu ʻe au e potu folofola he pō ko eni. Ke fakamoʻoni e meʻa ko ia. Ko e Saame 103, ko e Saame ia ʻoku ne hanga fakatafe mai ʻa e meʻa ko ē ʻoku tau ʻamanaki ki ai. Fakafetaʻi kia Sihova, ʻa hoku laumālie. Mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au, fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Fakafetaʻi kia Sihova, ʻa hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻa ʻene meʻaʻofa fulipē. ʻOfa ko ē naʻe fai ko ē ʻi he pō, ʻe toe liunga ua ʻa e ʻofa ia ko ē he pō ni. Pea toe aʻu ia ki he Tokonaki, ʻe Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika, mo kimoutolu kotoa pē ʻi māmani ʻoku mou kau ʻi he kelekele ʻUlutolu, tau hiki ke māʻolunga ʻaupito, ʻaupito ʻa Sihova. Pea ko ʻene hiki pē ʻo māʻolunga ʻa Sihova, ʻio, hanga ʻe Sihova ʻo hiki kitautolu ʻo toe māʻolunga ʻaupito, ʻaupito. Ko ia, ʻi he fakakaukau ko ia ʻi he pō ni. ʻE Pātele Christopher, talamonū atu kiate koe, kae ʻumaʻā foki ʻa e ʻEiki Nōpele ʻi he feinga ʻo e pō ko eni, kae ʻumaʻā ʻeku talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē, ngaluope, tuku muʻa ke fai ʻa e lotu ko eni. ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa ʻi he ʻaho mo e pō kotoa. ʻOfa ʻi ho ʻOtua Māfimafi, kapau ʻoku mau hiki ho lāngilangi, ʻo ope atu ia ʻi ha toe meʻa fakangatangata ʻo e māmani ko eni, pea fēfē ʻa e lea ʻoku taka ʻi homau fonua, Laupisi, ʻOueiki. Ko e moʻoni, moʻoni, ʻoku mau tala. Faʻunga ʻo Tonga ʻoku ʻi ai ʻa ʻEne ʻAfio. Pea ko hono ngaahi tala ē, ʻi he ngaahi tofiʻa, kuo fakanofonofo ki ai, pea meiate koe ʻe ʻOtua, ke ʻi ai hono kau nōpele, ʻe ʻi ai hono kakai. Ko e nofo ʻa kāinga, ko e fāmili pē taha, tuliki ʻe fā homau koloni, neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi fungavaka kehekehe, ka ʻoku mau taha pē ʻiate koe. Ko homau faʻunga ia, ko e nofo ʻa fāmili, ko e nofo ʻa kāinga. Ka ko e feʻofaʻaki ʻoku fai, ko e feʻofaʻaki ʻa e kakau. He ko e ʻOtua ko e ʻofa ia, talu mei muʻa ʻi muʻa. Mālie fau kiate kimautolu ʻa e hoko mai ʻa Sīsū ko homau kāinga, ko e toki kāinga ʻa e ʻofa. ʻE toe ʻi ai ha ʻofa ʻe tatau pē mo e ʻofa ko ē ʻa ʻene foaki ʻene moʻui, koeʻuhi ko hono kau muimui, koeʻuhi ko hono kakai, koeʻuhi ko ʻene koloa mahuʻinga, ko e tangata. Fakafetaʻi ange ia he pō ko eni. He ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku tolonga taʻengata ʻene fuakava pea ʻoku kei tuʻumaʻu. Pea mei onoʻaho, ʻo aʻu mai ki he lolotonga ni, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Mau lotu atu ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e feinga he pō ko eni. Ka mau haka he langi kuo tau, he kuo tau e langi, pea ʻoku tō homau loto, koeʻuhi ko hoʻo kau mai. Ko hoʻo kau mai, faingofua e ngaahi meʻa ʻoku mafasia ʻi homau loto. He ʻoku ke tuʻu ʻi homau toʻohema mo homau toʻomataʻu, ko koe ʻoku ke tauhi ʻa ʻemau ngaahi fele mo fafa. Mo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he ako, ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he fāmili, fai teunga ai ʻa e langilangi ʻo e ʻAfiona, koeʻuhi ko e lotu lelei ʻoku mau kau ai. Tāpuekina mai e feinga he pō ko eni, pea ke hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakaola e feinga ʻo e pō ni. ʻIo, moʻoni ʻa e ʻaposetolo ʻoku toki hā ho ivi ʻo tuʻu ʻi heʻemau vaivai. ʻEiki, meʻangāueʻaki ʻa ʻemau moʻui neongo ʻemau taʻetaau. Mau lotu mo kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Talamonū atu ʻEiki Nōpele, kau Matavaha. Ko e fiefia e pō ni ia. Tau fiefia tautolu he fakakakato mai muli e meʻa kotoa pē ʻi Tokonaki. Mālō. Mālō, tangataʻeiki faifekau, faingamālie ko eni kole ki he Palesiteni ko Situtuku, Pātele Christopher Toutai ke ne fakahoko atu e lea talitali. Mālō atu Faikaola, kole ke u fakatulou atu, kau ʻofa atu pē tau kata, tau fakahoko ʻetau kātoanga. ʻO hoko atu ʻetau kātoanga he efiafi ko eni, kae ʻumaʻā e talitali fiefia mo e kaungā moʻoni, Nōpele Nuku, pea ki Takavaha, ʻo meʻa mai ke fakalāngilangiʻi ʻetau fakataha fiefia ʻoku fai he efiafi ko eni, ko e tala ē kuo ʻosi ʻomi he MC he efiafi ni, pea ʻoku tau fiefia kotoa pē ai. Pea ko e talitali fiefia kimoutolu kotoa, ʻAvea Tuʻanuku, kātaki fonua, kae pehē kia Taliloto, Pulotu kātoa, mo e matāpule, kau pule ʻo e potungāue, kimoutolu kotoa pē kau Taliloto, tau kau fakataha he efiafi ko eni, ʻoatu e talitali lelei, pea mo e kaungā moʻoni hoʻomou meʻa mai, tuku homou taimi, ka tau kau fakataha he efiafi ko eni. ʻA e siʻi ngaahi fufungaʻi faʻē kotoa pē, ngaahi fufungaʻi tamai, kolonga, ʻoku kau fakataha mo kimautolu he efiafi ko eni, neongo ʻemau kei tamaiki, ka ʻoku mou tuʻu ke poupou kia kimautolu, ʻa e mātuʻa Kolisi Tutuku Tonga High School, ko ia ko ʻetau kaungā mahuʻinga ia ʻi he ako he fonua ni, pea mo hono teke ko ia ʻetau fānau, ko e ngaahi ko e siofia honau kahaʻu. ʻOku fakaʻamu pē te tau maʻu ha efiafi fiefia, pea ʻoku ʻoatu ʻa e talitali fiefia foki, makehe ʻetau kau kolonga kotoa pē, siʻi mātuʻa kolonga kotoa pē, ʻoku nau meʻa mai he ope, ʻa kimoutolu e kau Kolisi Tutuku, pea mo e siʻi taha ki he lahi taha. Tau fāmili kolonga kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻi he ope, pea mei muli na, ʻoatu ʻa e talitali fiefia kimoutolu ki heʻetau fatongia he efiafi ko eni, pea ʻoku ʻi ai ʻa e loto hounga moʻoni, ko ia ko e ʻofa lahi ʻoku mou fai ki he feinga ko eni ʻoku fakahoko. Pea neongo e toki fakakakato kotoa pē ʻaʻaku ki he holo Sangata Sosefo, ʻa e Siasi Katolika, ka ʻoku ou tui ko e fainga māfana ʻoku tau fakahā he efiafi ko eni, kuo ne ʻosi fakamāʻopoʻopo ʻa e houngaʻia ʻoku tau maʻu, pea mo e mahuʻingaʻia ʻi he langa ngāue ʻoku fai. ʻIkai ke u toe fakalōloa, ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, mālō ʻaupito. Fakamālō lahi ki he tangata faifekau ʻi he lotu lelei ʻo e efiafi ni, pea pehē ki he lea talitali kuo fai ʻe he tangataʻeiki pātele, ka ko e palesiteni ia ʻo e Kolisi Tutuku ʻa e ʻUtulongoaʻa mei he Hako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e hangē ko ia ʻoku ke meaʻi, Taʻahine Takavaha, ko e pō ni foki ena ʻikai ke ʻi ai ha fakakaukau pehē ia. Ka koeʻuhi, ko e ʻikai ke tau fakasiʻia, ʻoku ʻi ai pē ʻetau siʻi kāinga Kolonga, ʻoku nau loto pē ke nau tapa mai, kau mai ʻi he feinga paʻanga ko eni ʻa e Hako Māʻolunga ʻo Tonga. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi kakai ʻoku nau tala mai, teke, ko e kananga foki he taimi ni pē, teke 14. Ka ko e kiʻi kakai ko eni, naʻa nau seni mai fanga kiʻi sēniti ʻo tokoni ki heʻetau koniseti, pehē mai ia, teke, teke, teka Kolonga High School. Pea ko e tālunga ko ē ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻi ai pē foki e ngaahi kakai, hotau kāinga, naʻa nau palombesi mai heʻetau koniseti he efiafi Pulelulu, te nau hanga ʻo top up mai ʻa e ngaahi tālunga, ke aʻu ki he ngaahi foʻi fika naʻa nau fakaʻamu ki ai. Pea ko ia e ʻuhinga ia ʻo e efiafi ni, pea naʻe ʻi ai pē mo e kakai ia, naʻa nau siʻi sio pē, pea nau siʻi ʻofa mai kia Fakaʻosi Fono, pea mo hono kāinga, pea nau fakalea mai pē, Faivaola, mau loto pē ke kau homau hingoa ʻi he sangasanga ʻo e efiafi ni. Kae pehē ni, ko ʻetau polokalama, ko e tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai he palesiteni, ko ʻetau kau tālunga, ko e kau tamaiki ako Kolisi Tutuku Tonga High. ʻE fakaava pē ʻi he tangataʻeiki pātele. Hangē ko ia ʻoku mou laveʻi, naʻe fakaava foki he tangataʻeiki pātele ʻa e paʻanga ʻe 16,000. Pea ʻi ai e ngaahi telefoni mai, ʻoku ʻi heni ʻa e paʻanga ʻe 4,000. Ko e ʻomi ia, pea ma Tuʻineau Leone, pea mo Mele Leone, pea ʻoku ʻiloa ko Nukumaʻanu. Ko ia ʻe fakaava ake ʻa e pō tālunga ʻo e pō ni, ko e tokoni ki he tālunga ʻa Pātele, ke fakakakato ke 20,000. ʻOku toe ʻi ai pē mo e tokoni kia Pātele. Ka ʻoku mou ʻilo kāinga Kolonga mei muli he ʻikai te u fakasiʻia, tau tālunga tahataha pē. Laki ʻai e foʻi tālunga tokoni ko eni, kae toki ʻai e tālunga hoko. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he taʻahine tālunga fakaava, kia Pina, ke ke kātaki mai ki heni. Haʻu Pina. Kuo ʻosi meʻa mai ʻa Takavaha ʻo tala mai ko e pō ni ia ko ʻetau pō fiefia pē ʻatautolu. ʻOua naʻa ke ongosia koe kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo sēniti. ʻOku ou fiefia ko ena ʻoku ʻi hena pea mo e kuini ʻo Kotongo, taʻahine ko Malia. Ko ʻetau tālunga pē eni Katolika. Te tau ʻi heni kātoa. Ko ia, ʻoku ou kātaki ʻo pasi mai, fakamālō atu kia Nukumaʻanu, paʻanga ʻe 4,000. Ko e tokoni ki he tālunga tangataʻeiki pātele, fakakakato ke aʻu ʻo 10,000, ʻo ke 20,000, fakamolemole. Tā meʻa, tā mai. Punou. Kole atu ki he kau Tonga High ke ʻomai e tulafale. Ke fakatapu mo siʻi lupe, kae ʻatā ke u lea tonu pē. ʻE Fiseti ena ko siʻeku pele, ʻau tauʻanga ʻe Tonga kotoa pē. Ke fakatapu mo siʻi lupe, kae ʻatā ke u lea tonu pē. ʻE Fiseti ena ko siʻeku pele, ʻau tauʻanga ʻe Tonga kotoa pē. Malu e fiafi kae malave. Kuli vanga eni. Hono ʻekone hangē ha haʻape. Falanaki ʻi loto ʻi ʻIulope. ʻA e fangufangu ʻo pele hake. Mālō, mālō, mālō. ʻOku ou kole atu, ʻoku ou kole atu, mou toe tuʻu maʻu pē fakamolemole. ʻOku ʻi ai mo e paʻanga 1000 heni. Ko e paʻanga 1000 ko eni, heʻikai ke tau fakasiʻi ia. Ko e ʻomi ia he fānau ʻa Pale Leone, ko e tokoni pē ki he tālunga ʻa e tangataʻeiki pātele. Ka ʻoku ou kole atu ki he taʻahine tālunga, ʻikai ke tau fakasiʻi ia, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa Fasifono Silia, pea pehē ki he fāmili mei Nuʻusila, mālō ʻaupito siʻomou ʻofa. Fakamālō atu Tuineau, fakafofongaʻi atu tangataʻeiki pātele mo Fasifono mo e Kositutuku, mālō siʻomou ʻofa mai ki Kolonga ni. Kole atu, 1000 ko eni, ko e tokoni ia meia Silia Leone, mo e fānau ʻa Pale, ki he tālunga ʻa Pātele Christopher. Tā meʻa, tā mai. Te u fakatapu mo e siʻi lupe, kae ʻatā ke u lea tonu pē. Tutulongoaʻa ko ho ʻaho ē, pā mavava pea hiki hatu ē. Kolonga tai ake mai he puna lei ē mo e siale fungatapu ko ʻaho. Ke tau fakameʻi te nonoʻo ai he laloa tui tuʻu mai ha kaoa. He kuonga tū ʻa e ʻutu longoaʻa. Te u fakatapu mo e siʻi lupe, kae ʻatā ke u lea tonu pē. Tutulongoaʻa ko ho ʻaho ē, pā mavava pea hiki hatu ē. Kolonga tai ake mai e puna lei ē mo e siale fungatapu ko ʻaho. Ke tau fakameʻi te nonoʻo ai he laloa tui tuʻu mai ha kaoa. He kuonga tū ʻa e ʻutu longoaʻa. Tau hiki atu ē pea pā mavava, visa he naʻa tisi ʻete tokanga. Kolonga ē ke tuʻu ʻo tala, he viki ʻa e fakahiki tama, lalanga mei moʻunga ʻe Talite, fakakoloa ʻaki e ʻotu Felenite. Vali. Kuo tuku tai siʻi loto poha, noʻoʻanga ʻe kakala ne ʻiloa. Mālō, mālō. Kātaki ʻo tānaki mai pē ʻetau pale. Tānaki mai pē ʻetau pale. Vasi. Ua ongi tamaiki hena ke nau mato e kato ʻo tānaki tau. ʻO, Silipa. Mālō. Fakamālō lahi atu. Fakaongo atu pē ki he kāinga Kolonga, mo kitautolu kotoa pē ʻoku ʻi heni, ke mou fakatokangaʻi ange, ko e Kalia Production, pe ko e Tonga Vision, ko ia ʻoku laivi ai. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke tokanga mai ki heʻetau koniseti, pea ke kolosi hake ki he Facebook ʻa Fanongonongo Tokotoko pe ko Petuliki, ʻoku ʻi he tafaʻaki. Kapau ʻoku ʻi ai ha sēniti, send mai kiate au, ʻoku sai hoku hisitōlia, ʻoua ʻe send kia Petuliki. Ko ia, ka ko Peteliki ʻene tafaʻaki ʻoku toe laive atu pē mo ia, fanongonongo tokoto, ko ʻene toki aʻu mai eni naʻe ʻalu ʻo tānaki moʻua heʻene falekoloa, ke ʻai e tālunga ʻemau kalapu ʻi he pō ni. Mo Peteliki, ko ia. ʻAlu Liki ʻo feingaʻi mai nima ngeau ke feingaʻi tekiteki ʻetau meʻa. ʻOku ʻi ai mo e kiʻi tokoni heni ʻe taha. Ko e paʻanga 1000. Ko e tokoni ia ʻa Manuele Langi, kole mai pē ko e ʻai e kiʻi tālunga ʻa Sake, pea mo Fane Langi, ko ʻena siʻi poupou pē kia Fakaʻosi Fono, pea mo ʻene Kolisi Tutuku Tonga Hai. Ko ia ʻoku ou kole atu kia Lētina, ke kātaki mai ki muʻa ni ʻo fakahoko ange e tālunga ko eni. Ko hotau fatongia kau Kolisi Tutuku, ko ʻetau tulafale pē. Kiʻi pasipasi mai e taʻahine tālunga, ko Lētina. Tekiteki ko e 1000. Punou. Kole, ko e fakamolemole atu ko Pina mo Lētina naʻe teʻeki ke na tālunga naʻe kei siʻi. Ko e mālō leva e kiʻi faingamālie ko eni. Ko e tekiteki, ko e tālunga eni e fānau ʻa Fane Sake Langi, pea mo Sake Langi, ʻe fakafofongaʻi atu ʻe Lētina. Teuteu, Punou. Start the party right now. Start the party right now. Start the party right now. So shorty, what you waiting for? Break it off. Break it off. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Taha pē, taha meʻa ʻoku ou ke ai ki fakapale. Miniti pē taha. Tālunga pē Lētina. Ke ʻosi mai pale. Teke, teke. Mālō, mālō, mālō. Mālō Lētina. Fakamālō lahi atu kia Lētina ʻi he fakafofongaʻi atu e tālunga ʻa Fane Langi pea mo Sake Langi. ʻOku ou fakamālō lahi atu, fakafofongaʻi atu pē ʻa Fakaʻosi Fono pea mo e kāinga Kolisi Tutuku, kia Manuele Langi. Mālō ʻaupito siʻi kei manatu mai ki hotau kolo tupuʻanga. ʻOku ʻi ai e paʻanga heni ʻe 4402. Ko e sēniti eni naʻe ʻomai ʻe Lilia Pulu ke fakakakato ʻaki e tālunga ʻa Haʻa Pulu ki he paʻanga ʻe 5000. Ko ia ʻoku ou kole atu mou fakamolemole ʻo kiʻi pasipasi. Fakamolemole, ko e toki lava mai fanongo tokoto tala mai ko e tā ko e fakalea, ko e meʻaʻofa ena ʻa Takipō, ko e poupou mai pē ki he Haʻa Pulū pea mo e fatongia ʻo e fakaʻosi fono, ko e paʻanga ʻe 4402, ke fakakakato ʻaki ʻenau tālunga ʻi he efiafi ki he 5000. Fakamālō lahi atu, liliha pea pehē kia Takipō, mālō ʻaupito e ʻofa pea mo e tokoni. Kole atu kia Vea, he ʻikai ke tau fakasiʻia e siʻi ʻofa ko eni kāinga mei muli. Kātaki mai muʻa ʻo fakakakato e tālunga ko eni. Kolisi Tūtuku Tonga Hai, tau tulafale pē. Vea. 4402. Mālō ʻAtelina. Ko e taʻahine tālunga eni, ke fakahoungaʻi pē ʻa e siʻi ʻofa hotau kāinga mei muli. Mālō Vea. Teuteu maʻu pē Lētina mo Pina mo meʻa, teʻeki ʻosi ʻetau tālunga. Te tau vilovilo mai pē. Mālō. Tā meʻa, tā mai. Kole atu ki he pulu kotoa pē. Ko e mālohi kei ʻofa mai ʻa Takipō pea mo ʻene faʻē ki hotau kolo tupuʻanga. Mou ō mai ʻo ʻomai ha pale tālunga. Mālō, mālō ke sekelitali. Kātaki. Vea, fakamolemole. Tānaki mai pē pale ko ena, kau tālunga, mou toe tuʻu pē ai. Lolotonga ko eni e fai e tālunga ko eni, ʻoku aʻu mai e kiʻi fekau ko eni, pea ʻoku ou tui pē ʻoku sio mai pē ʻa e tokotaha ko eni ʻoku ne fai ʻofa mai eni, ʻoku ne ʻosi seni mai fika pē kiate au, ka ʻoku ou loto ke fakahoko atu ai pē ʻene tālunga. Mou lau atu pē kiʻi fekau ko eni. Ko e tālunga hoko ko eni, ko e tālunga faifekau Toketā Katalina Tahafe Williams. Kuo ʻosi seni mai ki hoku hingoa, Save Mataele, ko e fika ko e 819594471. Fakamolemole pē Takavaha, ka tuku pē muʻa ke u lau atu ʻa e kiʻi tohi ko eni kuo ʻomi ʻi he toketā, faifekau Toketā Katalina Tahafe Viliami. Save, fakamolemole, fakahoko atu mo e ʻofa kia Nōpelenuku mo Takavaha, pea mo e kāinga Kolonga kotoa, kiʻi kolo ʻofeina, pea neongo ʻene fuʻu nounou ʻeku ako he THS, ka kuo pau pē ke fai ha feinga ko e mateakiʻi hotau kolo ʻofaʻanga. Pea kātaki pē siʻi ʻa e ivi, kae sai ange pē siʻi mo aʻu atu, ʻofa lahi atu kia moutolu. Ko e ʻofa ko eni, ko hono tekiteki, feʻunga mo e paʻanga ʻe 3000. Fakamolemole, pasi mai. Kuo ʻosi fakahoko mai e fika kiate au, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Tiuta Lahi, kapau ʻe ʻikai ke toe aʻu mai, ko e ʻiloa pē kuo fakahoko atu. Ka te u toki ʻomai e ʻofa ko eni, kuo ʻomi ki hoku hingoa, ko e feʻunga ko e mo e paʻanga ʻe 3000. Fakafofongaʻi atu Katalina, tamasiʻi ko Fasifono, pea mo ʻene kolisi tutuku, ʻoku hounga ki he ʻapi ko Poha, hoʻomou kei manatu, ʻoku fai mai ki hoʻomou kiʻi kolo ko Tupuʻanga. Fakamālō lahi atu, pea fakafofongaʻi atu pē ʻa e ʻofa atu ʻa e ʻEiki Nōpelenuku pea mo e taʻahine ko Takavaha, mālō siʻomou kei manatu ʻofa mai ki hotau kolo Tupuʻanga. ʻOfa lahi atu. Kole atu ki he DJ, te mau tā pē haʻo kiʻi foʻi fasi, Katalina, ka ke sio mai, he ʻoku hounga. ʻAi ha kiʻi foʻi miniti ʻe 3 Vea, toe kātaki mai pē ʻo fai ha kiʻi tālunga, ka mau fiefia. Mālō. DJ, tā mai. Kau tulafale. ʻAi pē mo e kiʻi ala pē ʻo fakapale, ʻoku sai pē mo e fakapale. Mālō. Ke talanoa ki he ʻUtulongoa, tangi hono ʻea, hono ʻea fakalata, ko taʻanga